Hello everyone, sab kaise ho? I think acche ho, acche raho. Welcome back to my channel. I am back with another video. Hello, henjan ago, aja gorong gom ago. So bekkunore juju janangor age. To bebon log ecche mui banangotte olode chicken pickles. Ama Chakmani hobakke olode hurera asar. To ei dish-o olode bari guri famous de olode Arunachal Pradesh, je nahi local agon, tarai banande. So ecche mui banangor. To muiyo babilunge hi tomare share gottung, tumiyo ingirinei sot guri banei hei pariba, jatto nahi gom lage banei hei pariba sangadik guri sot. To mo jameibo jatte olode Silchar, to Silcharo mo dada age, mo dadare baneinei padei dongor. To tumi sobse age eraganore ujiba, tumi sei paror mor almost ujana oye, uji aja guri guri piece gurinei mui micro ovenot dali dongor. Hitte micro oven-anot mui iyenore sigim be. Agun thele agunot tumi sigi pariba, mane sugeba. Te mor do agun nei, senette mui micro oven-anot sigem be hitte. Micro oven-anot ekdom gome dale ranga guri sugai, sangadik guri gome dale sugai. To tumi micro oven judi no thaide oi, tumi agunot sigi pariba, mane suge pariba. Tar pore jabotturi song ranga gurine mane pani suge no jai, tabotturi song mui micro oven-anot iyanore mane sigi sigi dem. Tar pore nigilem, nigile nagalai hi gorong tumi degiba. Iyot olode ekko gumuro beralli redot bili mai, ama Chakma une honde sigon guro pora redot gumurot sumine beran indi undi. Tar pore mui dadare majo padei dim, to mor majo iyot bajana or ekdom ranga ranga gurine majo bajana oye mor. Tar pore sobse first ingredients olode jira loi ranga moris. Mui ingirinei hola gullung tababo, tumiyo ingiri hola guriba. Mui muris ekka hom guri loyong, hitte mo dada muris hei no pare, to je nahi muris gom pai te ekka bej guri loba. To majo do magur mor almost fry ona oye, to muiyo nigile tulung thanda hakkon, mane thanda odok, thanda oye te ekko mui container-ot mane ekko dibbit borei dim. Tar pore jira aro morichun je nahi mui bacchong, sigun mui gome dale padanot badongor, mane sedogo nigus no guriba ekka, mane halka sogolak sogolak guri thoba, bes nigus no guriba. To mui gome dale badi lonung. To tumi sei paror mui ingirinei ada bogarine battong. To mui bohut mane muris hom dong, tumi bej guriyo muris di pariba. Bebon lok tumi sei paror micro oven-anottun mui eradomagun bare nigileyong. Eradomagun tumi sei paror birat birat guri borey dong, ekdom sigon sigon ojeyon do, hitte pani ekdom suge jeyegoi, puro ranga ranga oyon, degode gom lage, tumi sei paror. To igun mui guri guri piece gurilung. Ikkunu mui iyot bojeyonge olode tel, mui tel bej guri loyong, hitte iyot tel bej guri lage. To iyot huttonge olode mui piyej, ada, tar pore ron, tumi sei paro mui ekka doma doma guri huttong, hitte iyot olode pickles obode. To eradomagun mui hudi lolung, to mo telan gorom oi jeyegoi. To mui telano ekku bajimbe olode eradomagun ekdom pokora sanne sene mui tel bej guri dong, hitte pokora dok gurine baja puribo iganore ekdom, aro jate ranga ranga gurine mane color eje dol dol oi, ekdom simore mormocche guri bajiba. To mor bajana oye, tumi sei paror coloran ekdom dol oye, ikkunu aro ranga ranga oye. To mui telanottun ikkunu tulilung bekkani ekko podorat, so sei paror. To mui bekkani tuli lolung, ikkunu ei telano mui bajimbe olode je nahi mui piyej hudi toyong, ada hudi toyong, ron hudi toyong, to mui iyot ikkunu aro bajim. To tomattun judi gom lagede oi, hamakkai video bo share guri diba, comment guri diba, aro like guri diba, aro je nahi nuo ecche channel-ot, hamakkai guri mo channel-o subscribe guri di jeba. To hamakkai guri tumiyo banei hei seyo sangadik sot. Tumi ei asaran banei bana 1 mas, 2 mas tumi tho pariba, jokke nahi tumi bato ekka ekka nigilene mane hei pariba, jokke nahi era mas no thai tumi ekka ekka nigile hei pariba asaro san sangadik guri sot o hamakkai guri banei ni heba. To mui gome dale lari dilung, ekdom jabotturi song ye ranga ranga guri color no eje, tabotturi song tumi bajiba. To iyot tumi sei paror ekdom ranga ranga guri dol oye, bajana dol oye. Tumi sedok hajayo no rageba, sedok rangayo no guriba, ekdom mane medium gurine bajiba. To ikkunu mor bajana oye. To iyot dali dimbe olode mui puro era pottagani, mane Hure raniyo dali dilung mui, dali di aro ek loge mui gome dale iganore mix gurim. Iyen olode ekkan pickles obode, mane hure era achar. To gome dale mui mix gorongor. Japotturi song mane gome dale mix noi, japotturi song tumi lari didi, lari didi theba. Hintu tumi ekkan hoda monot rageba, puri no peleba, puri pelele mane tide lagibo, sene tumi ekdom careful guri baji baji theba jate puri no jai. To mor mixture gorana oye, ikku mui last dali dim olode je nahi mui jira baji loi, jira aro ranga muris iye badi bada toyong, se gurigan mui iyot dali dilung. Iyen olode ekdom tumbaj gurinei nigile sot oi. Je nahi bej guri muri sai, aro hongor mui bare bare, je nahi bej guri muri sai tumi ekdom oddek dali pariba, jettoman nahi tumi hure era do settoman muris dali pariba. Te mixture hure era thoba jal jal guri sa jomo sot lage. Iyot mui muris hom dong, aro bare bare hom. Hitte mo dada ekdom muris se no pare, sene mui jal ekdom hom guri didong. To muris tumi bej guri di pariba, aro sot peba. To muricchan mui dali diye gome dale mix gollung, ekdom jate bekkani mili jai oi. To igun se paror, igun olode ek jador boda, igun olode jarbo huro guri guri so tumi dekko ebel mo vlog-ot. Mane ami hinne tar pore boda pacchon, ei bodagun ekku mui baji dim mo pubotte. Mui do hono din aja no gorong sigune mane iye boda paribakke, mo jamibo hini anne de. Boda paribak, boda paribak hoi, mui honge no paribak, igun no paribak. O boda patton ingille attobo na nobo oyon. To ami her, to mo pubotte ekkunu mui iyot tinno boda baji dim. Ekdom guri guri bodagun. Tinno bodaye ekko boda soman. To se paror tumi, igun olode ekdom local boda. To hattun hattun hebar mone hor comment goccho, hamakkai guri comment-ot janeyo mo video bo henjan pela tumi. To mo pickles-an hurera gani almost baja oye, baji bajai oi ai. Mui ekko hodora tuli toyong, thanda oneo mui ekko dibit borangor, mane ekka container-ot dabbat bore dongor iyen mui. To ingiri tumi gome dale boreba, tar pore boredi aro iyot ekkan mui ingredients dim, tumi bana se thago. Last-e song video bo tumiyo ingiri gome dale sigi saga gorot banenei hei pariba. To ibet olode mui extra tel gorom gocchong, tumi haja no daliba, telan gorom guri gara daliba. So iyo mui last-e uguredi dali dongotte olode tel gorom guri aro en tumi mane mustard oil, succho tel honde noi, succho tel loi banebade. Succho tel loi banele ole bari guri gom oi aro tumbajo nigile. Tar pore iyo mui dali dilung telan, telan age thanda guriba, gorom gorom no daliba. To iyo mui jade jade mixture gurilung telan loi, tumi se paro colour-an dol oye ekdom pickles oye, chicken pickles, nangan olode chicken pickles. Ikku mui tomare taste guri gara degem, sot oye noi, mui do already heyong agendi, to ikkunu taste guri gara degem, jomo sot oye, sangadik sot oye, ekdom try guri heba. Puro mormocche gurine oye. Micro oven-ot ekka sangadik gom lage mor, ekdom agun no lage, sangadik mane micro oven-ot gom oi. Tar pore majo domagun mui fry guri gura thanda gurilung, to ekku mui dibbit bore dongor aro majo domagun. Hitte benne mo jamibo jebogoi 8ta baji, to redot ekkane mui ready guri garai thoi dilung, to ogelogoi. To ekkunu mor sej olo video bo, mo video bo idu end olo. Judi gom lagede hamakkai guri like guriba, share guriba, comment guriba, aro channel lo hamakkai guri subscribe guri di jeba. To bekkunore bye bye.